Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Стабилон эпидемиологон уавӕр бахъахъхъӕныны нысанӕн ӕртынӕм июны онг адарддӕргонд ӕрцыдысты карантинон мадзӕлттӕ. Знауыры районы цалцӕггонд цӕуы Схлит ӕмӕ Принеуы хъӕутӕм цӕуӕг фӕндаг. Реконструкцигонд ӕрцыд хид, кӕцы Къуайсаимӕ иу кӕны Бзиты хъӕу. Хицауады абоны рабадты уынаффӕ ист ӕрцыд карантинон мадзӕлттӕ адарддӕр кӕныны тыххӕй. Стабилон эпидемиологон уавӕр бахъахъхъӕныны нысанӕн карантинон режим уыдзӕн ӕртынӕм июны онг, уӕрӕхдӕрӕй Цуциты Марианнӕйы репортажы. Хуссар Ирыстоны ковидӕн удӕсӕй фӕрынчыны ног цаутӕ нӕ рабӕрӕг, фӕлӕ стабилон эпидемиологон уавӕр бахъахъхъӕныны нысанӕн рахастӕуыд фӕндон карантинон мадзӕлттӕ адарддӕр кӕныны фӕдыл. Уыдон адарддӕр ӕрцыдысты ӕртынӕм июны онг. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн фӕндагон бастдзинад сног кӕныны фӕдыл дзургӕйӕ, банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр паддзахадон арӕны сӕртыл рахизӕн уыдзӕн, ныры онг чи архайы, уыцы сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Продлить на территории Республики Южная Осетия действие ограничительных мероприятий на срок до 23 часов 59 минут 30 июня 2020 года. Продлить действие порядка пересечения государственной границы Республики Южная Осетия, установленного постановлением правительства Республики Южная Осетия от 10 апреля 2020 года об особом порядке пересечения государственной границы Республики Южная Осетия через многосторонний пункт пропуска РУП до 23 часов 59 минут 30 июня 2020 года. Хӕрӕндӕттӕ, кафетӕ, сывӕллӕтты хиирхӕфсӕн центртӕ, спортивон объекттӕ сӕ куыст ӕрвылбонон режимӕй сног кӕндзысты ног къуырийӕ. Фӕлӕ уӕддӕр нырма дӕр бар нӕ уыдзӕн, бирӕ адӕм хайад кӕм райсой, ахӕм мадзӕлттӕ уадзынӕн. Йӕ куыст сног кӕндзӕн ӕхсӕнадон транспорт дӕр. Ног къуырийы сног уыдзӕн консулон агентады хаххыл Цӕгат Ирыстоны республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ ӕркӕныны процесс дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕввахс къуыриты ӕркӕндзысты, Уӕрӕсейы территорийыл Хуссар Ирыстонӕй чи ахуыр кӕны, уыцы курсантты ӕмӕ ӕндӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты. Те курсанты, которые учатся в высших учебных заведениях МВД, они, я думаю, что в ближайшие 2-3 недели будут уже здесь. Значит, точно такой же вопрос прорабатывается и проработан по другим курсантам других структур, в том числе и те, которые учатся по линии Комитета государственной безопасности, по Министерству чрезвычайным ситуациям. И что самое главное, проработали вопрос возвращения студентов, скажем так, гуманитарных учебных заведений. Уымӕй уӕлдай ма хицауады рабадты банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, куыд ныры онг, афтӕ нырма дӕр бар нӕ уыдзӕн чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрӕгбонтӕ нысан кӕнын. Уавӕрмӕ гӕсгӕ фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы хистытӕм цӕуӕг адӕмы нымӕц дӕр. Нырма дӕр бар нӕ уыдзӕн культурон-массон мадзӕлттӕ уадзынӕн, ӕхгӕд уыдзысты сабидӕттӕ дӕр. Ӕмбӕлон ведомствотӕн бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй фидаргонд ӕрцӕуой фыццаг рады хъӕуӕг хӕлцадон ӕмӕ ӕнӕхӕлцадон базайрӕгты ӕргътӕм иууыл фылдӕр бафтауӕн цас ис, уыцы нымӕцтӕ. Сӕ таможнӕйон аргъӕй дыууын процентӕй фылдӕр ма хъуамӕ уа, медикаменттӕн та дӕс процентӕй фылдӕр. Беременным женщинам, лицам, достигшим 65-летнего возраста и лицам, страдающим хроническими заболеваниями, сахарный диабет, бронхиальная астма, хронические болезни почек, онкологические заболевания, перенесшим инфаркт или инсульт, самоизолироваться в домашних условиях и сохранить за такими лицами заработную плату. Къорд хӕслӕвӕрды баконд ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрӕн медицинон уагдӕтты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Афтӕ ма хӕслӕвӕрдтӕ баконд ӕрцыд финансты министрӕн дӕр. Для того, чтобы перевести 260 курсантов, для этого нам пришлось нанять автобусы. Для подавляющего большинства вот этих групп, разделив их на училища. И для этого необходимо по договорам с транспортными компаниями 931 тысяч рублей. Эти деньги выделяются из резервного фонда правительства, но для этого, без сомнения, должно быть распоряжение для того, чтобы эти деньги мы могли перевести на счет Министерства обороны. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд карантины режим фӕлӕмӕгъдӕр, уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕудзӕн, ист цы мадзӕлттӕ ӕрцыдысты, уыдон куыд ӕххӕст цӕуынц, уымӕ. Цоциты Марианна, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатоли Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ адӕмы номӕй раарфӕ кодта Араик Арутюнянӕн, Республикӕ Арцахы президентӕй ӕвзӕрст кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзӕрстыты фӕуӕлахиз бабӕлвырд кодта, Арцахы адӕм йӕ лӕггӕдтӕн стыр нысаниуӕг кӕй дӕттынц ӕмӕ кӕй балӕууыдысты республикӕйы райрӕзты нысанӕн йӕ программӕты фарс. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, куыд къухдариуӕггӕнӕг, афтӕ дӕ сӕрмагонд миниуджытӕ ахъаз фӕуыдзысты Арцахы алыварсон райрӕзтӕн ӕмӕ ног импульс ратдзысты нӕ бӕстӕты хсӕн ахастытӕ раразмӕ кӕнынӕн, дзырдӕуы арфӕйы фыстӕджы. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ райхъал вӕййы ӕрдз, фӕлӕ бӕлӕстӕ ӕмӕ ӕндӕр зайӕгойтӕ дидин куы фефтауынц, уӕд тынг фӕтыхсынц, аллергия кӕмӕн ис, уыдон. Цӕмӕй сын сӕ симптомтӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕной, уый тыххӕй сӕ бахъӕуы рагацау хоскӕныны курс рацӕуын. Тема дарддӕр кӕны Тедеты Роза. Бӕлӕстӕ ӕмӕ быдырты алыгъуызон зайӕгойтӕ дидин куы фефтауынц, уӕд уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у афӕдзы иуыл рӕсугъддӕр афон. Фӕлӕ ацы афон иуыл хуыздӕр рӕстӕг нӕу аллергия кӕмӕн ис, уыдонӕн. Уӕлдӕфы алыгъуызон зайӕгойты хӕрзтӕ фысвӕййы низ фӕкарздӕры аххосаг. Аллергияйы симптомтӕ вӕййынц алыгъуызон. Адӕймаг райдайы ӕхснырсын, цӕуын райдайы йӕ цӕстысыг, арӕх ын зын вӕййы улӕфын. Бирӕтӕ та рафадынц ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Аллергия кӕмӕн ис, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр низ рабӕрӕг вӕййы хицӕн хуызты. Ацы хъуыддаг баст у, аллергия йын цӕмӕй ис, уыимӕ. Сӕйрагдӕр аллергентыл нымад цӕуынц, гӕдыбӕласӕй цы бӕмбӕг фӕкӕлы, уый, амбрози ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр зайӕгойтӕ. Фӕлӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ тыхджын аллерген дӕр у бӕрзбӕлас дӕр. В этом году у нас больше, если анализировать с предыдущим опытом, да, больше людей, у которых пошла реакция на березу. Она действительно и красива, и очень хорошо справляется с загазованностью в атмосфере, поэтому многие очень ее любят. Но с точки зрения аллергии это очень опасные аллергены. Поэтому я бы хотела людей предупредить, пока у нас нет вот такой массивной высадки этого дерева. Пациенттӕй бирӕтӕ арӕх аллергийӕ фӕхӕццӕ кӕнынц хӕцгӕ низы симптомтимӕ, куыд грипп ӕмӕ ӕндӕр низтӕ, афтӕ. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хъуыддаджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у дохтырмӕ бахатын. Йӕ низы хатт чи зоны, уыцы аллергиктӕ та сезоны райдайӕны размӕ хъуамӕ баназой антигистаминон препараттӕ. Если это делать последовательно, длительно, неделями, а иногда и месяцами, то есть нам надо в данном случае прикрыть весь сезон цветения. Иногда это несколько месяцев, до 3, до 4 месяцев. И все это время можно быть на антигистаминных. Многие люди этого боятся, боятся побочных эффектов, но я хочу сказать, что антигистамины второго поколения, у них минимальные эффекты, отсутствует сонливость, вялость, то, чего обычно боятся аллергики. Это все было характерно для антигистаминов первого поколения. Сейчас уже много препаратов современных, которые очищены и не обладают этими побочками. Ӕрвылаз дӕр аллергийӕ чи фӕтыхсы, уыдон ын цӕмӕй йӕ симптомтӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕной, уый тыххӕй сӕ бон у рагацау хос кӕныны курс рацӕуын. Какие-то препараты, которые можно проводить курс лечения, это инъекционные препараты, но опять-таки это все только обговаривается на приеме, при личном осмотре. Естественно, есть противопоказания, есть показания. Надо оценить, объективно проанализировать, и можно провести курс лечения инъекциями, но это тоже во время, в зимний период и в осенний период, никак не во время цветения. Это может повлечь за собой, скажем так, снижение симптоматики, улучшение состояния, и таких проявлений аллергических будет меньше. Аллергия кӕмӕн ис, уыдонӕн ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у профилактикон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын, цӕмӕй критикон уавӕрмӕ ма ӕрцӕуой, уый нысанӕн. Если он находится на воздухе, на улице, особенно если это ветреная погода и сухая погода, он должен носить солнцезащитные очки. То есть мы должны создать такой некий механический барьер между глазом и воздухом, чтобы мелкие частицы пыльцы не попадали, не оседали на глазах и не повлекли за собой развитие разных реакций. Когда носить обязательно верх с длинным рукавом, тоже чтобы механически обезопасить себя от попадания аллергенов на кожу. Очень важно смыть аллергены с волос, потому что человек на своих волосах несет большое количество пыльцы. Ныры рӕстӕджы карантины режим кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн фӕкъаддӕр сты дохтырмӕ бахатыны цаутӕ. Пациенттӕ тынг куыннӕ фӕтыхсынц, уӕд дохтырмӕ нӕ бацӕуынц. Эпидемиологон уавӕрмӕ нӕ кӕсгӕйӕ дохтыр йӕхимӕ исы алы бон дӕр. Афтӕ ма аллергийӕ чи тыхсы, уыдонӕн хостӕ снысан кӕны телефонӕй йӕм бадзургӕйӕ дӕр. Тедеты Роза Тъехты Джони информацион рауагъд абон. Районты цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй фыццаг рады куыст фӕцӕуы хъӕутӕм цӕуӕг фӕндӕгтӕ араст кӕнын ӕмӕ нуазыны доны проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын. Ацы фӕдыздӕхӕны Знауыры районы цы куыст цӕуы, уый фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Знауыры цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ рӕвнӕлдтой ацы аз нывӕстмӕ гӕсгӕ цы хъӕутӕм хъуамӕ сарӕзтаиккой фӕндӕгтӕ, уыдон хӕрзарӕзтадмӕ. Аразджытӕ нал бантыст иу хъӕумӕ фӕндаг саразын, ныр та кусынц дыккаг хъӕумӕ фӕндаг сцалцӕг кӕныныл. Ныр цалдӕр боны куыст цӕуы Знауыры районы дыууӕ хъӕу Схлиты ӕмӕ Принимӕ цы фӕндаг цӕуы, уым хуырныг калын ӕмиараст кӕныны фӕдыл. Фӕндаджы дӕргъ у иумиаг сисгӕ 4 километры мӕрдӕг. Ныры онг уал фӕндагӕй араст кодтой 2 километры. Ацы дыууӕ хъӕумӕ фӕндаг фӕстаг азты цалцӕг никуы рцыд ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у мӕгуырау уавӕры. Куыстытӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы фӕндагаразджытӕ сӕмбӕлдысты проблемӕтыл дӕр. Нӕ сын фаг кӕнынц арӕзтадон ӕрмӕджытӕ, техникӕ дӕр хӕлы арӕх. Уымӕн ӕмӕ сты зӕронд. Фӕлӕ зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ кусджытӕ архайынц ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл бакӕныныл. Боныгъӕд дӕр нын фадат дӕтты ӕмӕ йыл кусӕм. Ӕвӕццӕгӕн ӕй фӕуыдыстӕм къуырийы мгъуыдмӕ. Ноджы ма нын зын кӕны нӕ куыст ӕви мӕнӕ материал нӕй. Куыд ӕз уынтофтӕ саугӕдӕттӕ нӕм нӕ исты саугӕдӕттӕ ӕмӕ мӕнӕ природный гипписӕй пайда кӕнӕм. Уый дӕр олерон фадат нӕ вӕййы ӕмӕ йӕ скъохӕм ма спайда кӕнӕм. Техникӕ кусынч, куыд ӕй уынтофтӕ, фӕлӕ хъыгагӕн фехӕлын байдайы. Уымӕн ӕмӕ Ола кӕй девятый годӕй, кӕй десятый, 2010 годӕй фӕстӕмӕ. Ацы бынаты ӕппӕт куыст дӕр конд куы рцӕуа, уӕд та районы администрацийы къухдариуӕгад фӕнд кӕны техникӕ Балтайы хъӕуон администрацимӕ акӕнын ӕмӕ Балта ӕмӕ Метехы хъӕутӕм цы фӕндаг цӕуы, уый дӕр сцалцӕг кӕнын. Ацы дыууӕ хъӕумӕ цы фӕндаг цӕуы, уый дӕр у ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ у цалцӕг кӕнинаг. Развӕлгъау нымадмӕ гӕсгӕ ацы куыстытӕ бакӕндзысты мӕйы мгъуыдмӕ. Уотаты Алена, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дзауы районы реконструкцигонд ӕрцыд Къуайса ӕмӕ Бзиты хъӕуы цы хид иу кӕны, уый. Хид арӕзт ӕрцыд 70 азы размӕ ӕмӕ ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Ныр ног хид арӕзт у ӕфсӕйнаг конструкцийӕ ӕмӕ йыл цӕуӕн ис машинӕйыл дӕр. 65 метры йӕ дӕргъ кӕмӕн у, ахӕм хид арӕзт ӕрцыд цӕугӕдон Стырдоны сӕртыл. Ног хид горӕт Къуайсаимӕ иу кӕны Дзауы районы Бзиты хъӕуы. Ныры онг ам цы зӕронд хид уыд, уый уыд хъӕдӕй арӕзт ӕмӕ йыл цӕуӕн уыд ӕрмӕстдӕр фистӕгӕй. Уый фӕлӕууыд цалдӕр дӕсгай азты ӕмӕ ахӕм ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыд ӕмӕ йыл тас уыд цӕуынӕн дӕр. Хиды сцалцӕг кӕныны фӕдыл Бзиты хъӕуы цӕрджытӕ бахатыр сты горӕт Къуайсайы администрацимӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ бынӕттон цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой хид цалцӕг кӕнынмӕ. Ошоз иу дыууӕ къуырийы размӕ рывнӕлдтон мӕ сарӕзта. Кӕмдӕрты фӕйнӕджытӕ ныххаудысты ӕмӕ ом хъӕуы сӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр йӕ ремонт кодтой. Мах дӕр-иу сын кӕмдӕр ӕххуыс кодтам. Фӕлӕ херын тӕккӕ оши проблемӕ иварстысты хъӕуы адӕм. Конд хъӕуы адӕм нӕ, фӕлӕ ма оши хидыл чидӕриддӕр сӕры аудӕн иуӕй. Зӕронд хид арӕзт ӕрцыд ацӕугӕ ӕнусы фӕндзайӕм азты. Бзиты хъӕуы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕмӕй Къуайсамӕ ныццыдаиккой, уый тыххӕй сӕ машинӕтӕ ныууагътой хиды цур ӕмӕ-иу дарддӕр ацыдысты фистӕгӕй. Ныр уавӕр фӕивта ӕмӕ хидыл ӕдӕрсгӕ цӕуынц машинӕтӕ дӕр. Иууылдӕр ӕфсӕйнагӕй сарӕзтой йӕ бындӕр, йӕ бынӕм цыдӕриддӕр фидарзинад ис, уыдон иууылдӕр сты ӕфсӕйнагӕй. Машинӕтӕ дӕр ссӕуынц, ӕрмӕст хъыгагӕн стыр машинӕтӕ нӕ, ӕрмӕстдӕр гыццыл машинӕтӕ. Хорз уаид бӕргӕ стыр машинӕтӕ куы сӕвиккой ис ӕмӕ нӕ дӕрдтыл зилын ма хъӕуы, фӕлӕ уӕлхӕви дӕр хорз у, уый тыххӕй дӕр стыр бузныг кӕй рахицӕн кодтой, фӕрӕзтӕ мӕн нӕ кӕй нӕ къух кӕй фӕрӕуӕгдӕр кодтой, уый тыххӕй. Ног хид саразыны фӕдыл бахардз милуан сомӕй фылдӕр. Уый ӕнӕхъӕнӕй дӕр арӕзт у ӕфсӕн конструкцийӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Къостайы хъӕуы цӕрджыты хӕдзӕртты цур фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц цардуагон бырӕттӕ. Бырондон сырӕзт цӕрджытӕн сӕхи ӕххуысӕй. Бирӕтӕ нӕ банхъӕлмӕ кӕсынц коммуналон службӕйы машинӕмӕ ӕмӕ афтӕмӕй сӕ бырон акалынц хъӕуы кӕрон. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Ӕнӕхъӕн быдыртӕ, кӕцытӕ фесты быроны бын, ам бырондон сывзӕрд цалдӕр азы размӕ ӕмӕ ис комкоммӕдӕр Къостайы хъӕуы цӕрджыты хӕдзӕртты фарсмӕ. Ардӕм ласынц арӕзтадон ӕмӕ цуардуагон бырон. Фӕлӕ хъуыды дӕр ничи акӕны, ӕппӕт ацы бырон ӕмбийын кӕй райдайдзӕн ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн стыр зиан раконд кӕй ӕрцӕудзӕн экологийӕн. Мӕры ахъарыны фӕстӕ хъӕстӕ буарадтӕ бахаудзысты зӕххы бындӕттӕм. Ӕнӕ санкци бырондон кӕцы кӕны стырӕй-стырдӕр, ӕмӕ адӕм ардӕм бырон афтӕ куы ласой, уӕд бацахсдзӕн ноджы стырдӕр территори. Хъӕуы цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ хъаст кодтой районы администрацимӕ. Джиголаты Маня куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ коммуналон службӕтӕ алы къуыри дӕр аласынц бырӕттӕ. Фӕлӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ уыдон ӕрцыдмӕ нӕ банхъӕлмӕ кӕсгӕ сӕ бырӕттӕ акалынц хъӕуы кӕрон. Мусор равтавала лосынц, Миам калынц, Мала сетка төреттен мен хайонтса дингер хассын бойда юулдар хазар аразомет кано юлдар рахасми оран бакалынц. Ен сит ме феу сетка теттел бойда гстуце селавантана. Дыгъуызты Эдуард цалдӕр азы размӕ Къостайы хъӕуы балхӕдта хӕдзар. Ацы рӕстӕджы йӕ цӕрӕнуаты размӕ уый уыны иу ныв быроны обаутӕ. Ӕвзӕрӕййӕфтон къорупкотӕ, мошинӕ къорупкотӕ, ноджы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕныс мӕ. Мӕнӕ уынгӕджы дӕн уола самусощавы, жести ӕндӕр дымгӕ рохӕсызау нӕ вӕййы, мӕ торбосӕ мӕ торснай. Одӕмӕй сӕхӕдӕг куы бамбӕрста, мусор столконав, мӕ моколу. Ӕнӕмбӕлон бынӕтты бырондӕттӕ фӕзыныны аххосаг у, адӕм сӕ бырон кӕм ӕмбӕлы, уырдӕм ахӕссынмӕ кӕй зивӕг кӕнынц, уый. Ахӕм рӕстӕджы арӕх куыд вӕййы, афтӕ та ныр дӕр фӕткхалджытӕ хъуыды дӕр нал кӕнынц сӕ архайды фӕстиуӕгыл. Ахӕм хуызы та уыдон ӕрмӕст нӕ алыварс ӕрдз нӕ чъизи кӕнынц, фӕлӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ суой зынгсивӕрзт аххосджынтӕ дӕр. Цхинвалы районы администрацийы проблемӕйы фӕдыл зонынц, цалдӕр хатты бафӕлвӕрдтой территори быроны асыгъдӕг кӕныныл, фӕлӕ та ацы бынаты цыбыр рӕстӕгмӕ ногӕй быроны обаутӕ фӕзынынц. Сараздзӕн афтӕ, цӕмӕй йӕ нарӕг къуыри уыцы нымӕт фендзынӕ, истӕм кӕнӕ фӕндаг сараздзыстӕм, кӕнӕ фӕндаг нӕй. Не сцӕрдӕг кӕндзыстӕм мӕ, раласдзыстӕм мӕ. Мусор чи калы, уыдонӕн та через мӕнӕ милицӕмӕ сӕ бафӕдзӕхсдзыстӕм, йӕ сельсоветӕн зӕгъдзӕн. Хъыгагӕн ахӕм адӕм ис, мӕ не мбардзон, уыцы мусор йӕ хабар уафта мӕ къумӕ лӕвӕрӕг, мӕ цӕмӕй мусорщик машинӕйы сывӕрӕм йӕ акалой. Абон нӕ сисынц мӕ хъӕуы мидӕг, кӕмдӕр бынӕттӕ ссардтой. Мӕ цӕуын калын байдам. Цардуагон бырон фенӕн ис ӕнӕзакъонон бырондонӕй цалдӕр метры дарддӕр дӕр цӕугӕдоны былыл. Ам чи фӕулӕфы, уыдонӕй алчи йӕ фӕстӕ нӕ бафснайы. Уый фӕстиуӕгӕн ахӕм бынӕтты дӕр ӕввахс рӕстӕджы бырӕттӕй ахизӕнтӕ нал уыдзӕн. Районы администраци та радон хатт сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй хъахъхъӕной сыгъдӕгдзинад. Ацы хъуыддаг ӕрмӕст коммуналон службӕты хӕс нӕу, фӕлӕ ма цӕрджытӕй алкӕй хӕс дӕр. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы территорийыл уӕвӕг уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы командӕкӕнынад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй фыццӕгӕм июнӕй 25 ноябрмӕ Дзарцъемы полигоны уагъд цӕудзысты тактикон ахуыртӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы дӕлхӕйтты хайадистӕй. Ӕфсӕддон базӕйы командӕкӕнынад куры цӕрӕн пункттӕ Тлиахъан, Гуыцмӕзтӕ, Цхъалцминда, Чирцъина, Мамитӕ, Уанат, Ортъеу, Дампалет, Къуернет, Монастъер, Мебрун, Додут ӕмӕ Къусреты хъӕуты цӕрджытӕй, цӕмӕй ӕнӕркастӕй ма уадзой сӕ сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ хъус дарой, цӕмӕй сӕ фос ма хиза Дзарцъемы полигоны территоримӕ. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.